Тематикон лагерь Медиа-кэмп-ы куыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. 18 боны сывӕллӕтты зонгӕ кодтой журналисты дӕсныйады сусӕгдзинӕдтимӕ. Программӕ рауад цымыдисаг. Архайджытӕ рӕстӕгмӕ сӕхи банкъардтой продюсертӕй, уацхӕсджытӕй, чидӕр та амонӕгӕй дӕр. Не сфӕлдыстадон къорд абалц кодта лагерьмӕ. Фылдӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Новости на Металлолом ТВ. Ахсджиаг цауты хабӕрттӕ радзурын, уыимӕ ма комкоммӕ эфиры хи программӕ ӕрхъуыды кӕнын. 18 боны сывӕллӕттӕ ахуыр кодтой журналисты дӕсныйадӕн йӕ сусӕгдзинӕдтӕ. Фидӕны мӕ тынг фӕнды суӕвын журналистӕй ӕмӕ ныр зонын, дарддӕр мӕ цард журналистикӕимӕ сбӕтдзынӕн, уый. В лагере очень много всего: квесты, песни, линейка раньше была. Здесь очень интересно, можно познакомиться с разными людьми. Сывӕллӕтты программӕ снысан кодтой хъӕзтытӕ ӕмӕ квестты хуызы. Ацы къабазы фӕлтӕрдджын ӕмӕ курдиатджын специалистты руаджы ахуыртӕ рауадысты цымыдисаг. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы лагерь кӕй ӕрӕмбырд кодта тынг ӕргъӕвд сывӕллӕтты. Кӕд сыл ууӕндӕн и, уӕд афтӕ зӕгъынц, фылдӕры кӕй фӕнды фидӕны йӕ цард сбӕттын журналистикӕимӕ. Мах тынг бацархайдтам, цӕмӕй сӕм цӕуой, йӕхицӕн ном чи скодта, ахӕм журналисттӕ. Сывӕллӕттӕ сӕм тынг зӕрдиагӕй хъуыстой, кодтой сын алыхуызӕн мастер-класстӕ, хъӕзтытӕ, ӕрбаластой-иу сын лӕвӕрттӕ. Камерӕ, хуызисӕн, микрофон, ручкӕ ӕмӕ боныг. Ахӕм гӕнӕнтӕ суинаг журналисттӕн бацӕттӕ кодта нӕ республикӕйы мыхуыр ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитет. Диссаджы дзӕнӕты бынат ихӕм мӕнӕ лагерь «Металлург». Мӕ ардӕм ӕрбацӕуынц сывӕллӕттӕ, сӕхи аирхӕфсынц алыхуызон хъӕзтытӕ, алыхуызон хабӕрттӕ, ныв дӕр кӕнынц, цыдӕр хабӕрттӕ сӕхӕдӕг ӕрхъуыды кӕнынц, ам сӕ ахуыр кӕнынц монтажыл, телевизион монтажыл, газеты куыд мыхуыр кӕнын хъӕуы ӕрмӕджытӕ, куыд фыссын хъӕуы, уыцы хабӕрттыл сӕ хуыздӕр журналисттӕ ахуыр кӕнынц. Ӕмӕ мӕн уырны, ацы кӕстӕртӕй рацӕудзӕн цасдӕр рӕстӕг ӕмӕ журналистты къорд фӕфылдӕр уыдзӕн Ирыстоны, уымӕн ӕмӕ адон сты тынг ӕвзыгъд, тынг курдиатджын сывӕллӕттӕ. Рӕзгӕ фӕлтӕры тематикон профориентацион лагерь «Медиакемп» ацыд цыппӕрӕм хатт. Кӕронбӕттӕны архайджытӕн радтой сертификаттӕ. Схорзӕхджын сӕ кодтой кады гӕххӕттытӕй ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Дзуапдӕттӕг ведомствойы куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй архайджытӕ сразӕнгард сты. Уый та уый нысан у, ӕмӕ проект «Медиакэмп» йӕ куыст дарддӕр кӕндзӕн. Пелиты Сабинӕ, Галина Григорян, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.